Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Paipai niphai 6 arni kangsam apor malom Kaziranga Kohora Soil Conservation IB mate Guest House anunghet kedo Pilkhana arong pen kachikoinon Red River Retreat pu isi a-hotel kimrang patang ponsi ingpu ponlo. Red River Retreat Hotel ake isi thedung hotel pinak apotsi mesen lapen ning karong pensi ingpu ponlo. Bangso hotel kangpu pon ahut man kedo kethek kere muchot atum aphan aloha aman pen hang ponsi mesen pen kangpu ponji aphan matha ponlo. Bonta hotel along party kecho bom ahut banghini abangphu atum hele nopak mate risim kangtang ot pen haladak local atum aphan risim kangtang pen kether kehap alam ke nangklanglo. Bangso ajok kedamtang Paipai niphai 7 arni songja atum pen danglok tebok terai mate local atum thurpaksi hotel adonri mate agate along arjap thip pen kachesong pado pon. Bangso hotel nonsi kangpulang. Kangpu arni pen jongsi hotel along kedun atum aphan risim kangtang pen kether kehap pulote kosonsi akahelo pen kevang atum bangso hotel along kesang dam haipo. Non ladak kedo local atum aphan jongsi kether hai pulote angtan heloving heloving pen kevang atum aphan ke kether kehap pen loksi pado thakdun poma puta rat atum pen kachesong ahut ningje pon. লগৰ কেইজনক দেখি পেলাই তাহাঁতক কোনে মাতিছে বুলি সুধিলে। কোনে মাতিছে বুলি সোধোতে যে ইয়াত আনোৱাৰ বুলি যোনজন ল'ৰা, তেখেতে মাতিছিলে, ইনভিটেশ্যন কাৰ্ড দিছিলে। তেখেতক ফোনটো লগাই দিওঁতে ফোনটো কাঢ়ি লয়। আৰু কোন আনোৱাৰ চিনি নাপাওঁ বুলি আমাক ঠেলিয়াগতীয়া কৰে। আমাক ঠেলিয়াগতীয়া কৰোঁতে লগৰজনক, মানে মই সেই সময়ত নাছিলোঁ, মই যেতিয়া দেখিলোঁ লগৰজনক ঠেলিয়াগতীয়া কৰিলে, মই বাহিৰলৈ টানি আনোতে মই ধৰাত মোক ঘোচা মাৰে। তাৰপিছত আমাৰ দুই পক্ষৰ মাজত অলপ ঠেলা হেঁচা হয় আৰু তেখেতসকলে মাৰণাস্ত্ৰ বন্দুক উলিয়াই লৈ মাৰাৰ ভাবুকি দিয়ে আৰু লগতে চুৰি উলিয়াই, দীঘল তৰোৱাল উলিয়াই আঘাত কৰিবলৈ চায়। সেই সম্পূৰ্ণ ভিডিঅ' আমাৰ হাতত আছে। Lasi lapuson otlangno bang aphan risim kangtang pen kether kehap atum aphan abangke bangso hotel along pado longri puta rat pen ningje ponthu. Ajat pusitame bangso Red River Retreat Hotel abangke Karbi Anglong arlosi kedolang apotsi Karbi Anglong arat aphan bangso hotel along aphan phan phokep an aphan sai pachoklemdun long nangji. Lapen bangso along KAAC CEM Tuliram Ronghang nangcherapdunvek nangji pusi rat pen kehang padopon. আৰু আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমি স্থানীয় যুৱকে যদি আজি ইয়াত আমাৰ নিজৰ জেগাখনত সুৰক্ষিত নহয়, তেন্তে বেলেগ এজন আহি, পৰ্যটক এজন আহি কেনেকৈ আমাৰ কাজিৰঙাত সুৰক্ষিত হ'ব, সেইটো কথা ক'ব বিচাৰোঁ। আৰু এই প্ৰথম আৰম্ভণি, এয়া কালি আৰম্ভণি হৈছে, আৰু সেই আৰম্ভণিতে যদি এনেকুৱা হয়, হোটেলখনৰ ভৱিষ্যত কি হ'ব, তাৰ ওপৰত আমাৰ সন্দেহ হয়। হোটেলখনৰ নামটো? হোটেলখনৰ নাম হৈছে ৰেড ৰিভাৰ ৰিট্ৰিট। হয়, এইখন কঁহৰাজি পিলখানা বুলি জেগা আছে, পিলখানাৰ ওচৰতে, কাৰ্বি আংলঙৰে পৰে। হয়। মানুহজন ক'ৰ হয়? অ'নাৰজন জনামতে গুৱাহাটীৰ। Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News. Kedamtang Paipai nerkep arni lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Kuligaon Sports Association kepathu aklam along Bharatiya Janata Party along kachingbedun amei pamanpon. Bangso ahut jasemet APHLC Congress pen danglok kaprek kaprek asong pen setame BJP along chingbedun rinti. Aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun along APHLC, Congress, CPIML lapen kaprek kaprek asong pen che-osi BJP along kachepokdun atum aphan KAAC CEM Ronghang pensi dengpon. Mei along kachetongdun aluhi sarpo KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen BJP along kachepokdun atum kedo-an aphan kachepachandun atum aphan kachoro pajirpon. Alanglitum ning kachelar pen kevang apot athe lake BJP atum keklem kedam kemesen nangtheklo. Lapen kevangvelang atum aphan ta kevang-etji aphan pachinipon. Adunthu Karbi Anglong aphan neli kedotik ke development ta klemponbomji lapen hemprek ta hangbomji lapen Article 244A tame pachunvekji pusi baidun alam CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningje. Ke council, kali memelan don mani atum. Lasi jar asai nengta, voreng avarsai pen chenglok, development pen chenglok, hemprek pen chenglok, jar asai nengta, je government si pichunji, sorkar si pichunji. Pini ning rongpik, nangtum dak matha kiralo, lapen ke nelitum, non chu kedamtang, dak surjorong. Lapen anparta non September chiklo pen lote Bokajan LA angkang constituency tin along ta long-e kesom pangchengponpo. Lapen akam ta klemponpo puta chetongdun rat angno lamthe jaipon. Narendra মোদী ডাঙৰীয়াক ভাল পায় ৰাইজে, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক ৰাইজে ভাল পায় আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকক লাহে লাহে পূৰণ হোৱা আমি দেখা পোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে এইটো ছাৰ, 26ৰ পূৰ্বে যদি কংগ্ৰেছ এলায়েন্স হ'লে 10,000 মান, কিন্তু আমি জিকিছোঁ 20,000 ওপৰত। কিন্তু ইয়াত MP ইলেকশ্যনৰ পিছত আমি হিচাপ কৰিছোঁ, এই সমষ্টিতে, বোকাজান LA সমষ্টিত প্ৰায় 27,375 APHLC, Congress, independent আমাৰ তাত যোগদান কৰি আছে। News report, KTV News. BJP pen ke Article 244A hanghe lapen vanthekthelo puke BJP pen kehaidun MLA Dr. Numal Momin pen ahok klardak alam pachinitanglo. All Party Hills Leaders Conference thihek pen APHLC Socheng Constituency amaiphu Bidya Sing Teron pen jalinsi Paipai niphai nerkep arni kangsam porphai pho apor Hamren rongsopi hithi kimi tovar krongthom kachekok angbong MLA Dr. Numal Momin amephi kekai. Inut kethek kere Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker anghoi kangnidong abangphu Article 244A ke hang nangnelo. Article 244A kehang ke aphi kachirui asonlo pu BJP amei thepo along kejai plum ke komantu ne penta kroidun un-e lapen diya un-e pusi APHLC asong pen sodak pinrem. Dr. Numal Momin ke inut a doctor lapen politics kepathu along Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker ningkan 2021 aningkan pen klembomlo. Pini nelitum ladak Hamren town lapen Socheng constituency hini si nelitum pini labangso asai dengponlo. Labangso asai Hamren town lapen Socheng constituency along kopi pusi deng nangkoklo pulotangte kedamtang tarik 2 Dr. Momin alangli kaningje kechokche alamthe si pini nelitum labangso asai dengponlo. Athe kopi pulo pulotangte KSA atum kachesong, ASDC atum kachesong, lapen kaprek kaprek organization atum kachesong hemprek apharman nelitum pini arni ta longlelang. Laso longlelang kachesongbom ahut Dr. Momin nelitum aphan nangkakamkhedun abangke nelitum APHLC Socheng constituency pen abangke condemn lo lake. Lapen jongsi non kevangji election, MAC election, MP election, lapuson a-candidate akaheno, lapuson a-candidate akechokche jongsi dak nangtoilo pulo tangte nelitum APHLC pen sodak pen chesong ponji. Lapen labangso kachesong abangke nelitum APHLC pen abangke Montu ne ta nelitum kroikre, nelitum Montu ne ta laso abangke arjap thipji. Lahelo, lasi Doctor Numal Momin aphan pachinilo, nangli jongsi Karbi Anglong dojilang, nangli jongsi MLA thurdunjilang, nangli jongsi MAC thurdunjilang, nangli jongsi organization along dolang pulo tangte nangli labangso asai langdo. Lapuson kaningje abangke nangliphan nangpinremlo, nangli chokche. Jongsi nangli lapuson asai jongsi ningje bomjilang, lapuson asai jongsi nangli dengpon bomjilang pulo tangte nangli hem along sitame nelitum dharna nangdo nangkokpo. Alangli Bokajan constituency pensi BJP along dun pen kilik chepahai dun pen Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker, BJP spokesperson mate lamjai sarpo keklem abangphulo. Assam Urban Water Supply and Sewerage Chairperson anta keklem abangphulo. Lasi Doctor Numal Momin kaningje alam ke ahokpet BJP atum Article 244A van thekthelo pu angtheksi pachinilo. Numal Momin alangli lamthe kaningje kechokche ajoine pensi nelitum labangso amephi thorpon nangkok. Athe kopi pulo ma pulote ahoklo, Article 244A along ke haladak ke hospital pu ketokponpelo, haladak ke college ketokponpelo, lake madu ta chinilo. Puvoiphit setame hala ajakong abang kopilo ma halasi kenangji. Article 244A jongsi kelonglo pulote halaso adim along masi angton ajakong ke kedo-etlo. Lake alangli Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.